community education abana baitongo kora bali class 8 abana baitongo kora bali form 4 lakini kwanyora umwana abwata max 400 and something ose 300 and something na baibuli mbali kwenyara na muntu tayo guchupa manya unabone kesi ngiriki abete gusena alibungo mu mwana anyorte a plane abende guchikobe doctor but because muntu yo mutambwete ngarete mwana uche kesi after 14 years nali achako gunduliwa nga naroro nyoreta max yayo my committee education egasi yayo no guikaransa ya manya ngo mwako yo abana mbali ngatubwate class 8 baokora class 8 abana mbali ngabaroro baokora form 4 that is the system we yero a year atoke ya change that is the time to call evaluation so that tu manyangana ki mwana ki okanetio gokonya utakiri no nyem full scholarship ose sponsorship yoko so migupi ekera pa ibuli bali patali kwenyara pi na bako nyorango mwana naro bwate within a ward but because yatara nyora airtime gusanyora abantu bakumukwanira gusaba ibuli batali kwenyara guseba endande omwana uyoko rekonde school embe osokora gusoma sata atanyare ko make it asara ngiri tari kunyara guikororo okuo moyo igongo tuari education committee ye ward call evaluation inga abana mbarenga egere tuare data and information within education ye ward. Asante sana Sir Henry. Ningira na sore badai na inde elindoga ndere point hiyo Andrew Mochache omuske timati ya kerokende ngikera kubeke tabauti korwa se abande ase ensemo yechiseme nche asensemo yechiseme buna nche Andrew Moinde Mochache nare kotebange MCA nebwate libagali ya yetakile gukora ase ensemo ya kwende ya education buna number 1 na se bilase bya ICD na nje guikanchi gwakikisha ngaki amasoma ya CBC acha abana baitonko nyora bali bintu bili byonse bitakire na abana baito bonsi batware amasoma arengaine umwana ukare gusoma school engene school ene na bonsi babenga ngonyora bali gento kirege ekemo gwetira soko ba support kolinda ba support na mbaibele nechikwe chi library unabona gwise koligere Kisii Central Ward yaito ntubwate library chi saine asa abana bakogenda basoma liri batali school na nje kuikanchi gwakishanga chi library yechingo bekatura se binyoro so that abana bachinyore bagende basome na mba 3 Youth Polytechnics na nje kuikanchi gwakita masomo gweteresa uliyo kominu chibesa yani gutanyore school fees na nje kuikanchi gwakishanga basaba nku batumande chi polytechnic yecho elinde bagende basome banyora mafunzo bache gwekonyera guchimambi nige ntokende giyakana iyo chibasali wikana nche gwakishanga abana nkonyora bali chibasali equally na ande asa na wetane ase chibasali na chibasali ichi wikante menga ebese toko bako gunenge wikana nchente mendole ngakingo yimuki yake banyore besera bakonye no moelio pi wikana ande nchikuliginga tuligige ntokokanga education kiti tugo chikoreta well wishers kurusika abantu mbara abange bali sponsors batete gukonya abana lakini mbara nyore forum mwingi yabara akonyera abana aba enchendo education kiti ekyo tokonyera abana bali. Asante sana mheshimiwa Andrew. Edeke ya meya moto nyora magana mayese nchire yo bwikira ntoira neto mago kurengane iyo ikera ndete tukwanera magana infrastructure turari gipara se egwodi ya Kisii Central nyuma yako nyora magana mayese nchira yo bwikira lakini igantongere ga nataka tukwanire mheshimiwa pastor Kennedy timatinga kerokende abamenyi ba Kisii Central ngakibara kwegenangana onye ba kokochora ko bomwa MCA kerokende abantu mbale bakochorukia banga kerokende ngiguna bakotenga nabora achoru chikomenta bakungu chigotware stare elinde buwebe na ende gokorera abantu ba Kisii Central timatinga kira responde singani igendo gejande tase wacha kubuli siasa tali ngane ya santa bwati ni bwati chinkoli egakogara yori obugimo bokende ngeri oganetie kenene tatige chibesora nyoro gure ndagera nyoro gure yanga no nyora sokorara ebibindi byonse pino twara ebigoche byababosa egakogara abantu batwalire chibesa ande bakuru bachitigira abu abandi chabakorire chibalimo mechando ya nemenene asenge njonje ndanyare kwirigirie ndagera abantu bangonjokanene nabange batari konyara kwirigirie ndagera abandi nabakegori bane abandi nabaminto ono tinkwego kinje kuigota ni bwazi semichane cyokoligia lakini abantu bandi bangonjokanene bakorere njara nande nindoche asenda mente chisemichane lobungaini bwana nabaro banyore kakyo muntu kagosamba ayo magago sambe nyama ayo ndera bakunyara gosamba none getuma egere bokiere to kolemereria koigota elindo ligereria abantu bandi bamino bagochandika na igeko ndeta siasa tinji cheti nje koligia obotenengu korwa siasa ekora na asante sana pastor Kennedy asinge njoko ile vile Sir Henry aino mosai
ngakyore gene kangana nga starete yora chugutwara krokende birengere biao ebigi mambi chikoba saba amomenyi o Kisii Central Ward okwegena abantu mutara kwegene na sogo kumanya ikera mangana yo kuona kurumo na kuru promise ero mundu tako you trust ga korukunga ige korukunga tigatokanye torore lakini koyotera kurumaega umoraria inchama married man, I am a family man, I have a wife, I have 3 sons na andi kurumaega abantu baitu buna tu aberire na barabo na alinchi no muntu mwiro gete nyasaye na onde kanisa oro truth inchi etikanisa asinge ya siasa. I was raised in church ni bote values chiane as a man of God. Ege ntukio kanda asabe no monene angobo ngaini nechi semi egere pride te chekero na nyori kirogekyo na anda masabambu atesi egere ekiera na ya na eteira mangana gete baada yechikulo buna chiaerete na bunguna batuyo monene ngo monene ominyorie timpasa kweba asikwandu usiri ekiere mbere meye ogochikonga no gusabwa abantu bawo igo ngo sabo monene nimanyete nganza chinde na boko temwa lakini utobege tio monene mutu na komotengo monene nga chinguru nande meremeye na chikurigia sa abantu nande munando musayo mokete nchikori gichirana kurwase obo meremeye igonta getongo obo ngaini nechisemi buna soromonia sabete egerenda abantu aba tibacha kunungunika nche konyora makwa igonda sabengo monene muchache ekera abantu bonsi babere bako basoborai eruga bagutumeka nere ye mugutumeka gaiga oso asoborai nekero basore twarira abandi batari gukora emirimo ayena ki abantu ba Kisii Central barakwegena ngana ende gukora emirimo ye bagutweke emirimo yo chikuba wakilisha se county assembly ya Kisii incheli tangane nare gotebia abantu ba Kisii Central Ward nga maene inchina yete ile chi group chonsi pichilio montata kile gwetero mago kunebe mese myaka yane na beiro mosae na ruro mosae na beiro mogaka na ruro mogaka na beiro moikora seno mutakano bakuruka ngwa glass bronze omoboraka lakini wasaba sacha bakurukunga abatakanwa mosaja nero kurukumo bora ko moswatero ko mutakano anyway yibono pole sana litangani wono inche nare gotebiga abantu ba minto inche gwetera challenges iso inche bune ntakana guikange nyore chintakana chinde inche buno muboraka na inche guikange nyora ababoraka bande inche buno muntu ruro busaye umanyetenkie challenges cyabasaye guikange nyora abasaye bande nande inche buno mugaka na inchiro bogaka na inche guika ndenda abagaka bande so nari gotebya abantu ba Kisii Central Ward gwetera challenges na etele chansomili change amafunsa manene kabisa ntanya ari guchikweba na ndege nteke bagotebanga nabo monta kwa gwendo nyoma bakungu abange nchitingo nyara kunyoma geko aboniga ubu mwana mbwate no boke buno mongi none ga ntigira kamwana ga 7 weeks wono no inche ne banga na amanyite kubekera umwana pambas bono na amanyire na inche kuikande igeria kamwana kali mpaka karabe miaka karanya ari ku report goka ngaki umuntu nango seraiga so goikira boniga nche nari kubasaba abantu baminto ba Kisii Central Ward ngekera muranga emyaka 5 we can make sure ngana kolire egasi no bwegenwa so that nonya science sen ankonyere nyono bumwana buli bokine. Asante sana mheshimiwa Andrew ndochega igege tokonyora na magana mayiya senchere yo kinero jinse sato narego sabanga ide kanga 12 chire bosyo toira nega tukwanira magana chipara timwe sonde narole bwangonda gosere. Okay, asomo ibugwanja na sabanga toira nega iga asiki kagide kai 12 chire bosyo tukwanira magana chipara se egodi ya Kisii Central tumanye komenta bintu bibere tukoli chinkwana chiri tukoli lero. Asanteni sana. Umwancho motegali yo Kisii FM nkayoma Gusii. Ime studio tole na mheshimiwa Andrew Mochache, mheshimiwa Sir Henry Runundu, mheshimiwa Pastor Kennedy. Abonsi bagwate kirenga kyo wa MCA ase ward ya Kisii Central. Tochiandale ikigara na tole ase kekerwosi tuyatonyara magana mayiya senchira yo bwikana no yechinse sato unakole twasole na Ronald Mayaka Brigadier tumaye kwenda ni chinkona chiri tukolera usicheze mbali. BMC Production. Wate hapo bana minto toratenga raito mwana minto twende etwani yabugire
buya n'obulembe yabugire gikora njubugamye buya n'obulembe twanye ejo ya Kenya ngaingo tanjiko yerora baba Gaitu